Tanghalian na, tikman ang mga masasarap, katakam-takam at nakakabusog na talakayan ukol sa ating mayamang pananampalataya. Halina't magsalo-salo tayo sa Kwentuhang Katoliko. Maya pagtupo ka rin kay katamong kalugurang makiramdam ngayon Aldoning Martes kay ni King Kwentuhang Katoliko, King 91.9 Right FM, in kay katamong Archdiocesan Radio Station. Ako po'y Karen. Kaya bayo po ngayon ugto. Ako po'y Sarah. May pakanano kayong among Joel Napon. Ay, tatita, may question and answer portion ni among Joel. Nanimpisi sabihan tamo ngayon eh? Ah. Ordinary time. Ordinary time na po. Kasi yari no ring seasons tamo nga manuan eh. Siyempre, manumpisaya yan ketang Lent. Ay, sorry, not Lent. Advent. Kay ba't na ning Advent, yapi na in Christmas. And then, the octave of Christmas in Christmas season. Ngeni, may balik tayo na kayong green. The Yes. green grass of home. The ordinary time na sabi ng among Joel, kahit po in term is ordinary, it doesn't mean na alaya mo. True. Yung importansya. Of course. Naburing sabihan, ordinary time, halata mong piyadyan. Yes. Naburing sabihan, ordinary time, halata ng gagawa, no? Eta na, ala ng special. Uy, ya pumakanyan, wari, Sarah, karetang kay katamong discussions kanita on the liturgical year. Akakita mo, every season is punctuated by special feasts. Anti mo yung Advent, agyan pang supposedly maninaya, simple. At yung break yan eh. December 8th. Itang Feast of the Immaculate Conception. Ketang break na nga ita, makanano, at naman celebration ng masanting. Kay ba't pangaras na naman ning Lent. Nako, sagulin niya yan kanyan. Opo. Aside from Letare, Sunday, atin mo naman break. Bali mo, ing kapiesta na San Jose. Nang kay lulubyang Lent yan eh. Nang kay depende. Nung maging March na. Pero ing kapiesta na San Jose, lawen mo. Simple pa mo rin. Pero it's a certain feast. It's a feast day that we celebrate. Lalo na, sasabihan tayo mo, adwaya ka fiesta ni San Jose. Itang March, ang popayng May. So, yan, we observe them seriously and very solemnly. But within the ordinary time naman, atin mo naman special feasts, of course. Yes. At then, kay feasts lang santo, kay kapiesta, kay katamong Ginong Jesus. Ela, simple mong ano sabi na nga mong Joel? Lalang. Wala lang. Ela wala lang. Talagang piyadyan la. Anyapin, iyaning buri ko kay katamong liturgical calendar. Anyapin atin pinjoke. I think this was in Europe. What makes Catholics special kano? Well, anak kanining mekibat. We love to pray, which is true, and we love to party. Party meaning that ang feasts. Celebrations. Totoo naman. Nyapin din kay katamong kenipin kay katamo masyado itang observe da patitang atin food for certain feasts. In Europe patin. Istong kapiesta na makanyan o niluto mo. Istong Kumbaga po maka-theme yaing menu. Medyo or specific items. I remember tita itang niya pong topic tamo Advent or Christmas. Itang mag-bake lang hot cross buns. Yun, yes. na related king season. Piyesta na San Nicolas niya. Where do you think our San Nicolas cookies came from? Dakal Santa Lucia akaningon ko na nung naning luluto. Basta atin la rin eh. Kasi atin kung kaluguran, mag-homeschool yung anak. Kay ba't inggagawa na. Siyempre, kay labalere ng anak na. Ulimburi na dagol lang Catholic. In the US la rin eh. Naburitang hiya na, lawen mo puro atin mass murders, atin kesyo. Tsaka, istong binulus ko rin anak ko na makanyan, mitatakutan ko, puta ing influence da keng luwal, kuag yung counter, kawuli daw, di homeschooled la. And true enough, din nga anak na mga sadesela. Miras lang college, pero college kaya nila, universities, o neng firm foundation no kanita yes. Tsaka, yuda na pong magdesisyon. Yes. And true enough, pangaras ng college day nga anak na ba, they're honor students. Kay ba't kanita well-adjusted la. Kasi
Ingagawa na naman, ilang may asawa, istong niyang misan, asawa na, may ka-assignment ya Italy for 6 months. Italy? Italia. Italy? Ka talaga. So, niyang may assign niya ka rin, tikidore ni nga anak do. O, nung nakaman may nakit, de nga anak. Talagang kayabe dala. Nya good kaya naman karela itang mag-homeschool la. Agyan nula mo, dala dore ning librura. Pero, in travel for them is also, how do you call it? It's a learning experience. Anya timo, mintala, I think they were in Rome. Pintalandore tang areas. They went to the Vatican. They went to the churches. So, in pamanuruda karela, mo theoretical. Parang tita? Parang may Applied, applied. yes. So, very well adjusted la rin ng anak. Anyway, inigaliguran ko ngayon, ipota mag-fiesta la rin santo. Saints po. Wow, atin makakabit kay refrigerator dang listahan. Socially. Menu. Nung Talaga we ba? cook this oning, kabang luluto data, atin lang assignment din anak. Sila po yung magpe-prepare. Manampisala, as usual, ikatay, wari, makanano katang may biyasa magluto. Kareng lola. Yeah, and Tagagili. recipe book. Mm. Social recipe book. Tagagili. O, nano mo, tagadikdik, tagadaldak Oo. bawang. Pero lagi ko pong makakamuhanan ka rin, tita. Kasi ala akong tiyaga. Lalo na pag itang carrots. Naman one ko eh. Oo nga, nakatanga po ko. Nya nga kung may cute, sana maanyan. Daman tanggapan ng maanyan. Hey, apuyo po, kailangan niyang pukpukan bagya. Mukanita. Pero tita, kahit baka ako literal po, mapukpuk. ali po, kahit po ako biyasa kitang cut maanyan. Ating naman po lasing luluto. Tsaka mabilis. Excuses. Oh, tita, that's not an excuse. It's Patience. true. Practice in patience, tita. Nyapin din anak. Actually, nyapin o ito yung first task, bibera. Baka nita ka to learn patience. Okay. Nyapin. Anyway, so, nano po yung Mirasta na kayong pamangan kasi lunch break. Yan kapilan naman kaya ning kwentuhang katoliko, yang ninong kayabe ko. Happy lunch. Miraras keng pamangan. Pero impong pisabihan tamo, tita, bala mo. Katuloy naman nitang napon itang ordinary time. Yeah. At katulong yan naman, medyo katulong yan naman pamangan kasi feasts. Nanula po rin movable Catholic feasts or Catholic holidays ngening 2017. O ba't kailangan talang discuss din? Kasi panerang kukutang ng kayo, o ba't lipat-lipat ya aldoin kaya kayong makanyan, nara? O lipat-lipat ya aldoin kaya kayong usually, o last year makanyan niya, o this year makanyan niya. Time birthday, lilipat ya, ara. Ay, adi po makanyan eh. Atin niya pong explanation ini. Kasi dening fiesta o ka-fiestan, katamong gaganakan every year, then observe tamo, lamo po this year menopisa, lamo 10 years ago, not even 100 years ago. Dakal po ka rin yung ka-fiesta na rin eh. Wala pa mang kalendaryo, Sara. At tsunala po. Tsunala eh. Itang, nagkay niya, timo yung Easter. Medyo lunar yung tutok yan tamong calendar. Nung kapilan niya, makaslaging bulan, kesyo makanyan. Kasi niyang panahon na ito, Jewish calendar yung tutok yan. And the Jewish calendar and many Eastern calendars follow the lunar cycle. Nyapin mukukutang obat piyali-liwaye, pi kay-kayera. Ay, medyo balikan tayong history kanyan, pero bayo ito. Siyempre, katala pa mo po, rin kaya katamong makiramdam, nung atin lang kutang ba, or atin lang naman buling i-share. Assignment, sige. Assignment da po rin kaya katamong makiramdam, kutnanda na kayo man po, nanuya po ingke kayong favorite season o favorite feast kayong Catholic calendar. Nanuya po ingke kayong observe. Pero syempre kanitang piyesta balin. Balang may tamo naman. O pwede mo naman, sige. Makyabe kayo po kayo kay katamong pipagkwentuan. Text yula po rin kay kayong questions, comments, o nung nanong mang kwento karening numbers tamo. 0918-351-8282. Malyari mo naman po king 0915-954-1303 at 0923-231-4124. Text yula po kabang makabreak tamo. Agpang
Ipang kang Arsobispo Florentino Lavarias, king dake ning kayang Omilia, anyang misa na ning pamagmasusi king solemnidad ning Kristong Ari. The Church is a mystery of communion, a communion which flows from the Trinity. And this mystery, this communion, atin niya pong adwang dilingan pansin. Our communion with God, which is the vertical communion, and the horizontal communion with our brothers and sisters, especially with our fellow baptized. Punta lang tayo, may kapagad ang pakakalit. Pasyalan tayo. Let us dialogue with them. Let us allow them to teach us how to be a church of the poor. Pasyalan tayo. Because after all, the church is not about money or about moneyed people. No. Not even about moneyed people. No. The church is about the poor being blessed by the kingdom of God. Ngening pamagmasusi king banwa na ning parokya, agkatanda kayo pong makiramdam at abe-abe tamong pisabian ingbiye king parokya. Balikan tamo ing nilabas, pakibaluan tamo nano ing gagawan da king kasalukuyan, ampon nano ing talindoda king daratang apanawon. Kapatad, dinan tayang maya pa oras ing programang para king kekatamong parokya. Balang Martis, ampon Webis, alas 7:30 hanggang alas 8:30 ning Bengi, Kenny King Radyo ning Archdiocese ning San Fernando, Bright FM 91.9. Basbasan ang buhay naming handog, naway matulad sa pag-aalay mo. Buhay na laanang lubos, sa mundong sa pag-ibig ay kapos. Basbasan, di natin inialay. Buhay na ganapang sa aming kaloob at pagsasalong walang hanggan. Marapatin sa kapwa maging tinapay, kagalakan sa nalulumbay, katarungan sa naaapi, at kanlungan ng bayan mong sawi. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, di natin inialay. Buhay na ganapang sa aming kaloob at pagsasalong walang hanggan. At pagsasalong walang hanggan.
tamo pa mo rin po syempre, King Kwentuhang Katoliko, King 91.9 Bright FM, King Katamong Archdiocesan Radio Station. Sarah, mukhang may igigreet tayo. Yes po, marami po. At biglang naging Tagalog tayo. Kasi Oo, hindi po kasi nila naiintindihan ang Kapampangan. medyo naman. Ay, medyo po pala. Pero mas, syempre, mas, mararamdaman po nila ng Tagalog. Fire away, my dear. Sige po. Hello po kila, Father Venus and Tita Doris. At syempre kay Kuya Nestor. Kuya Nestor, naaalala niyo po ako? Yung madaldal na Pasahero. Ay, Kuya Nestor, ingat-ingat po kayo. at umakyat po muna kayo Mm-mm. bago kayo umalis. Yes, si Kuya Syempre, Nestor. Kasi namimiss po kayo ng inyong mga makukulit na passengers. Pero maganda. Ay, naku. And tita, i-greet ko lang din sila, ini po Kapampangan. Ayan. Karen katamong koyo. Pasalamatan ko lang. Megobra, Yes kay po. Naging Radio Station. Kila kari Kuya Eric, Kuya Romel, kang Kuya JR, ang po, ang Kuya Ian, ang po, ang Kuya Rolly. Ayan. Mhm. Kasi, kahit tita, pakiramdaman da katamo pala. Dahil sasabihan ka ako, excuse me, Kasi naman, potang yarina ka rin da sabihan, uy, may kiramdam kami. Ay, late na, wala nang bate. So, ngayon kasi namin pota, daburing ma-anunsyo lang masikan na masikan kayong ere. Kasi pinaman, pota nga anunsyo mo. Kaya gana-gana, mabilog ka Pampanga, daramdaman da niya, may excite lang at ganito. So, hello po. Isundutan Going kay back. katampi pagkwentuhan. Oy, lagot ako kay Father Venus pag hindi tama yung discussion ko. So, do it, Tita Karen. Bigla ka natakot. Ako. Pero makanya niya ita. Ing sasabihan tamo, dening movable feasts, ela talaga tutuklo kay ning kalendaryo tamong gagamitan. Nyapin movable eh. Mhm. When we say movable feast, it does not mean yung... Every year. At saka, kasi Sarah, dati, akala nila movable feast is a feast that can be moved from one place to another. Kunyari, magtawo ka, pansit, spaghetti, ice cream. Nandito tayo sa radio station, move mo sa cathedral. Hindi ganun yung movable feast. Paano po ang movable feast? Movable feasts mean the feasts that can be moved in the calendar. Kunyari, birthday mo ngayon. Movable ba? Hindi. Haliya. Hindi. Kasi niyang mibait ka. Doon lang. Sa araw na yon. May calendar na. Ginagamit na natin Gregorian calendar. Pero rening movable feasts kasi, ila rin ka piyestan, abayo ya pa may gamit ining kay katamong current calendar, meaning the Gregorian calendar. Before the Gregorian calendar, atin pang Julian, atin pang itapindet ang previous calendar sa lunar, the Jewish calendar, which is, by the way, still used by our brother and sister Jews or the Jewish people. So, atin lang kanya-kanyang kairen dates corresponding to the dates in our calendar. Kasi, in kalendaryo tamong ngeni, if you remember church history, wari, Pope Gregory, yang pepa gawa kanini. Kasi, parang hindi na daw accurate. Each time may movement. So, he asked or he commissioned dening astronomers ng popang dening the people who know the movement of the heavens to check the solar system. How long does the earth move around the sun? 365. Yes. But there are certain times, kaya natin leap year Opo. You have to add another year every 4 years. Kasi accurate, kala nga lang plus 1/4, 365. Tita Karen, may touch of science again, no? Ka May talaga. explanation. Nare-remind tuloy ako. Okay, Sige po. na kailangan nating mag-aral ng konti. Nare-review. Sige, tita. And So, then, kailangan talaga laging accurate. And the most accurate that it got is the current calendar. Itang Gregorian calendar ngayon. So, after that, the feasts which were, kunyari, yung birthday mo, unlike before siguro, is tumibait ka, when were you born, Sarah? When the moon was at the position of this and that under the mango tree. When the shadow of the mango tree was, Ay, grabe. Hindi nga accurate. Pero ngayon basta't balumeting kang calendar. So yan yung mga fixed na feasts. But
Because, the Catholic Church is very old, data mo, Pen. Opo. There are feasts that predate all of us and which have been celebrated. Kanita niyang Manong Pisaya pa mo in Kristyanismo o even before, hindi mo yung Pentecost, the Palm Sunday. Manatayan ka rin Hudyo in Easter kasi Passover wari manataya naman ka rin Hudyo, so we have to follow. Kailangan makataluki mo pa mo rin karelang kalendaryo. So then movable feasts. So moving on moving on sa with mga our movable feasts, atin date na so every year anyapin natin tamo liturgical calendar Timoreni the proper dates for Ash Wednesday, Yes, Palm Easter, Ascension, Pentecost, Trinity Sunday, yes, and Advent. Yes. Makakaila rin. Maka-fix na la. Pero if you see them every year, miyaliwala. At yung pong kodigong sarang gagamitan Maniba 2016 hanggang 2050. Balo minala po rin dates. Nung kapilan niya yung Lent, nung kapilan niya yung Advent. Is tung atin kang kalendaryong makanyan, agyang makanano, plan mo nala. Well, for secular purposes siguro, you can plan your vacations to coincide. Nung kay katamo naman, keng Pisamban, balo mo, kamalyaring mama ko karenin date sa Reni kasi busy tamo keng Pisamban. Ikasara, nano kang dates karening special feast sa Areni mag-proclaim kasi lector ya po ining madaldalay ni. Dito po sa tita, Palm Sunday. O, yan. Especially dito sa week na to. Yung Easter. At na-try ko po yung mag-serve nung Easter Vigil. Mas. Easter Vigil, Yun. okay. Naalala ko sa Easter Sige, Vigil, Mas. Kwento. Si Janard. Hi, Janard. Alam niyo na yon. And hi, Father Bong. Father Bong Feliciano. Uy, ipapalwalta naman ka Marinaya ni Hindi John. po. Tita, wala mo na ako sinabi. Sabi ko lang inaalala Ayan. ko. Pero, Miss kay Janard yan. tuloy. Buri na sabihan ka niyan, long before the Easter Vigil, dapat Janard mag-practice na yung mag-exultet. Janard, dala akong kasalanan. So, then yung movable feast sa manuan tamong makakalendar na, lalawen talapin din, tunggal-tunggal ni. Kay ba't kanita, itapin, nung ken kang Pisamban, dapat medyo paplano mo na nung naning malyari ka rin in date sa Reni. Siguro, mumunandili, Sara, discuss tala rin tunggal-tunggal, one by one. Kasi, lawen me, in April, medyo 1, 2, 3, 4. 4, tita. Very, very busy ning week ay ni. Kaya ba't ka rin tutuki at ng Easter, Ascension, Pentecost, Trinity Sunday, Advent, etc. Kaya ba't balo mo maanunsula rin kasi balo ko rin pari istong Easter, Epiphany. New Year, yes. Ay, di ba po ito yung reminder ng among Joel? Umpisan na nila, yes. Epiphany, biyero nga yata. Kasi atin lang formula pa rin Yung formula, daitang know, dear brethren, or brothers and sisters, that as we have rejoiced at the nativity of our Lord Jesus Christ, so umpisan na nila on the first day of March will fall Ash Wednesday, and the beginning of the fast of the most sacred Lenten season. Kaya ba't announce? Pero how many of us have been listening? Lalo na kung masikip yung simbahan. Nung mitutundutan na, ninong makiramdam ka rin na ala, nyapin kailangan natin tamang kodigo. Pero ngayon ni Pungaldo ngayon ni Kening kwentuhang Katoliko, pasadahan tala po rin. Kasi at sinabi kay katamang, payar yan, ni Enero, inanunsyong pa si Bayo. Okay. A-announce na po namin. Banggit mi rin po na pong among Joel. Umpisa sabihin ming ordinary time. Banggit mi na po na yung Ash Wednesday, mag-folya keng March 1. Yes. Na medyo late compared karetang milabasan Kanita po. kasi Feb. po. So yung house days itong makanyan, matas ya, ingkay katamong, ali pa maleldo ing Kwaresma. Sabihan na relo wala kanita po. Pakicheck mo niya yara kanita Manumpisaya pa mo yung Enero. Pakilawi mo niya, matas ya mababayin kay katamong Kwaresma. Wala mo dimdam kay rin po. Sesekang lola Yes. Bayo ita? Atin tapa pong metong nga kanta bayo tala, ituloy rin nga movable feast.
love on me bestow. These make me rich, all else will I forgo. Do thou direct and govern all and sway to what thou wilt command, and I obey only thy grace. Thy love on me bestow. Please make me rich, all else will I forgo. Kenita mo pamurin po syempre, king kwentuhang katoliko at sana rin makiramdam kay katam yung mga nakikinig na nasa daan ay patuloy makinig at mag-text sa atin. Ayan, tita. Nandun po ang break. Sabi ko ang tita Karen. Pansinan ko din po kasi, di ba tita, pagka umpisa na ning year, Yes. ring holidays, luluwalda na lang. Yes. So, di ba, usually po Tama, yearly kay makanita, office. di ba? Usually, ako yung mag-post. These are the holidays for the And kayong internet, tita. kayong internet. Kalub na ning January, akit mo dakal na mag-share ka rin Government. maging holiday. So, eya po pala, may gumpisa ito, kareng makanito. May gumpisa Eya pa po secular. pala kayong simbahan. Yes. Kasi lawen mo, In Sarah. tradition na magkayong Tinya pang January. formula nung makanano may announce. Tangnan din, binasa ta. Partial ne. Intro mo naman. So, from the beginning, atin niyang anunsyo at epiphania na, o ba't epiphany? Kasi nanong epiphany, nung kapilan niya mig-manifesting Ginoo. At dakala, epiphany. Kembya na ning Ginoo. Manibat niyang anak ya, hanggang niyang medagulya. Okay, but istong makanyan, ing epiphany, kailangan may anunsyo nung nanula rin ng tuki-tuki. Kasi bala mo, review niya naman ning Catholic liturgical calendar ito eh. Ngapin, istong basan dala rin, baluda na, nung nano yung ing pamituki-tuki da rin fiesta. Tang pisasabihan tanan din, atin matas, atin mababa. Naku, aga na ka kay Jolly, ing metong tamang engineer. Hi, Jolly! Nang kay atin niyang amanwan. Ating kaysa sabihin, may gantayang spaghetting pataas at pababa. Ano po yun? Akalimang ko na basta, din yatang wiring nga pisabihan mi. Ah, O, nginis, tong dimdam na kay katitang atin matas, atin mababa po, ta magkantani. Jolly O, naning pisasabihan tang matas, sampong mababa nga manwan ta. Inkay po, Len. Potang, sabi na pong Sarah nandin, kanita kay puwantin dyan nung nano sasabihan na lola ko, na. Matas sampong mababa. Kayong kalendaryo, matas sampong mababa. Makanano na wari sabihan kay ka? Ito po, di mo po sinabi mo, ing Kwaresma. kay ngayon yan na, kanyang makanini yan na, matas yan. Ay, anong matas? Kala ko matas a number. Iya ko naman, naman may babaeng kalendaryo nung nuya makapako ka rin niya naman hanggang ini na nung ita nga man minandin. Ngening banwa na niya Sara, mata siya mababae. Matas yun, tita. Mhm. Kasi late yun, tama po. Late, correct. March 1st. Di kayan na lang, umpisan ta na Sige, lang. tita. But deng listeners tayo, masyadong bitin na bitin kay kata. Okay. Ash Wednesday, kapilan niya? March 1 po. Naning significance na ning Ash Wednesday, naning kailangan danggawan din kay katamong kalupang katoliko. Sisimba, tita. Natural, sisimba. Pero syempre, naning Ash Wednesday. Ing Ash Wednesday, yapin ing pangakuskus ning abo. Karen kay katamong kanuan. At yung pamangus-kusay ni, iya mo pan-display. Yung significance yan na, umpisa na ning Ning Kwaresma, tita. Start. Kwaresma. Ing umpisa na ning Kwaresma, pamangus-kus ning abo, king kay katamong kanuan. Natin mo naman formula pota sa sabihan day yan wari. Basta't paga nakara, nung may nibat tamo king gabun o king abo, magbalik ta mo naman. naman ka rin.
Kay bat na ning Ash Wednesday, aro, tuki-tuki no kanyan. Palm Sunday. Yes. Ay, kapa mo. Syempre, pasadahan tong bagyan-bagyan. Sige Ditang po. all Fridays of Lent, kailangan lang observe mo naman. Fasting and abstinence ka Iba din kanita. na pong age data. Yes. Tita. Fasting po ka required from ages 18 to 60. Abstinence naman from age 14. So, istong 14 and above, dapat mag-abstain na ka. Istong Biyernes, kamamangan karne. Fish and vegetables only. Diet. Healthy diet. Pero tinaman naliwa, take note. Kunwari, mag-abstain la from meat. Kananda naman. Ang tamong karakal. Ay, Seafood na mas malpaking meat. Ay, At tatandaan ko kanta yung sinabi da nung ali ka man kano nung yan man nagyuwa tayo naman po katabo rin sa bentang magkat na kang mamagkat min. Kumbaga i-half me po itang kung dati anak ang karakal metong pinggan na nasiya na gawan mo half Yes. Ay, tsaka kaila rin atin nandito exemptions. Ding exception to the rule nung antimo ding hard labor laborers. Tapos makabilad ka kengal doon Oo, mamuot ka palang masun ka. mamuot ka palang hollow blocks. Mamuot ka hollow blocks, 10 papala ka. Subukan mo na mong mag-total fast kengal doon. Bota, may mabunsol ka, tita. Makapag-obra ka pa. Then, exempted. Kaya ba't ding masakit, of course. Ngaya mong Jean, exempted yun. Hali naman masakit. Kasi diabetic, syempre. Yung requirement, istong makanyan, you eat small meals, pero madalas. So, subukan mo namang mo pakananding atin condition, atin medical condition. Hupo lalo lang masakit. O di, may nga kumala pa. Meron pa ring exemption to the rule. Deng students, exempted la naman. Pero, naman buri nang sabihin ng exempted, kanon mo nga ng buri mong kanan. Itapin po yung sinabi daki kami kantay tang yan. ko ita. Kung dahil kailangan may pamanga na, o tamimisip kanti, sisala ka nga isip. Kumbaga, imbawas memo. Potang mabsin. 7:30 ka class in the morning. Magmuli ka 5:30 or 4:30. Siyempre, mapagal ka naman po kanta. So, ito yung sinabi dati ta. Kumbaga po, aramdaman mo na mabsina ka, nakasisigi pa. Yan. So, that's one. Then, kaya naman, although, of course, sabi the law is harsh, but that is the law. Pero, naburing sabihin, alang exception. So, yan. Next. Palm Sunday, April 9. Secular holiday mo naman. Yes, araw ng kagitingan. Hello Bataan sa mga Day. taga-Bataan. Miss Doors, Bataan Day ang April 9. Pangaras ning Palm Sunday, yan ang umpisa na ning Holy Week. Ay, oo. Yung palaspas na. Palaspas. Akit tanala pa ka maluto no kanita rin pisamban. At saka, umpisada na naman kanita. Well, culturally, akit mo na rin tao, mumuli no kanito. Tsaka parang malungkot na po, no? Pag ganyan, pag nag-uumpisa na. Kasi... Kumbaga king kay Pasko, tita, pag may kailo, sasaya. Pagka kenino, lulungkot na. Kaya katamo, itong Pasko, lalo na December 16, umpisa na ng Simbambengi. Mangulayit no rin kung paana kanita, yara. Sus! Kaya na, bala mo, ditak na mo, dancing in the streets na. Pero ini, April 9, mag-umpisa. Oras, panahon ng paggunita, hanapin. Uita. So, next. April 13, Holy Thursday. Holy Thursday. Nano yung color na ng Holy Thursday? White. Puti. Ito yung di ba tita? Yung last supper. Yung naguhugas. Washing of the feet. Atin kang altar of repose afterwards. Atin kang vigil until midnight. Sige. Kay but next, the next day, Good Friday, tita. April 14. Aro, yan yung kaya. Deng liturgies, Good Friday liturgies na kanyan. Karempisamba na luma at sula paretang 7 palabras. At sula rening, miyaliwa mo naman, in color na ng Good Friday is red. Hindi memorize ang kanyang liturgical calendar. Pero it's red. Itong Good Friday. Akit mo na kanita, ingkay mo naman, veneration of the cross, kay bat kanita, ing pamiburol, ning kay katamong Ginoo. Malungkot. Yes. Pinakamalungkot na Friday. So, ing sepulcher, kay bat kanita,
Syempre. Kinabukasan, Black Saturday. Black tas day Saturday. after. Ito na, tita, masaya na ulit. Ayan. Easter. Teterak na po 16. Sarah Kenny. April Yan. 16 Yan this kasi mga year. gusto ko eh. White. Yes. Yung masaya din po yan, di ba? Mhm. Yan yung sinasabi nila na dapat ken ka din na kasi di ba tita Paskong pagkabuhay yan. Yes. Pero kaya kami rin pari kan tapag kay magtakala bakit kung kapilan Paskong pagkabuhay di takla naman din si Simbo. Sana uling mag-Easter Vigil lan Sana. Pero balo ko hindi. di takla mo rin man. Opo, kasi di Kasi- ba parokyala mo po rin Mm-mm. maganti. Tsaka bengi. Yes. 10 oras na Parang kayo miraras saludo. ang 3 oras yung Easter Vigil ha. Tapang mag-bless lang ng water. Lalo na nung nakala rin pabinyag. Mm. Kasi den catechumens ken la mabibinyag. Deta pong may convert to the Catholic faith adults na. Although, nangay, nung alang catechumens, bibinyagan na naman din babies. Wala namang problema ito. I've experienced or I've observed a few Easter vigils sa atin babing mabibinyag. Kaya ni. Pero itapin, Easter vigil starts Saturday evening. Malyaring manumpisa ng alas 2 ng gatpanapon. Bengi ne manumpisa ni. So this year, Easter vigil is on the evening of April 15th. 15. Okay, but Easter is on April 16th. Okay, but Ascension. next, Ascension ing May 25. Mhm. Kaya rin yung Fiesta Santa Rita, tita. Huwapin. Ba, mata siapin. Mm. Kasi usually, Fiesta Santa Rita, kainita Ordinary time na Mm-mm. Mhm. So, madakal yan. Tapos po, June 4, Pentecost. Ini Aha. pasukan na, tita. Wapin. Tenonlub de Magar kanina. Mhm. Pangaras ng Pentecost, balutan ing Holy Spirit, tinipanin abetan At akit mo no kanita, yung dekorasyon na rin pisamban, tinang tongues of fire, ing Holy Spirit, mamasyal Potang akit mula den banners, tsunala. So, June 4 ya po ita in Pentecost. And then, Regular kayo na po kanta. Ay, ordinary time na po kanta after nito, di ba, tita? After ng Pentecost Sunday. Pero atin pa rin pong feast, June 11. June 11. Trinity Sunday. Mhm. Ayan, masyadong masaselebrate yan. Wala may rin masyadong kabisado ding tao. Pero it is a special feast for us. I think that's a solemnity nung magkamali. Nung lalawen me. Kasi kaya ni God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Supposedly, talagang sa-celebrate tayo masalese yan. Mm-mm. So that is Yes, it's a solemnity, tita. June 11th. Mhm. And then, syempre, tita, yung favorite kong season, Advent, December 3. December 3. Late yan, Late yapin. Pero, ayan, yung kay katamong Catholic calendar yan at a glance. In between, atin pang miyadiwang ka-fiesta. Kaya atin pa local feasts, atin pang feasts for the saints of the day, etc. etc. Kaya ba't depende mo naman, syempre, nung pag-devotionan ming meto nga santo, yung optional memorial ya mo yan, pag fiestan me talaga at sa-celebrate yung masalese. Makanyan man, Sarah? Atin tapa po nga meto nga kanta, pero bahay ita pakiramdaman tala pa mo po ring paganaka. Turuan mo akong maging bukas palad. Turuan mo akong maglingkod sa iyo, na magbigay ng ayon sa naranapan, na walang hinihintay mula sa'yo, na mag-ibag ang di inaalintanan, mga hirap
sumikap na hindi umahanap ng kapalit na kaginhawaan na di naghihintay kundi ang aking mabatid na ang loob mo siyang sinusundan. Turuan mo akong maging bukas palad. Turuan mo akong maglingkod sa iyo, na magbigay ng ayon sa nararapat, na walang hinihintay mula sa'yo. Kenita mo pa mo rin po syempre, king Kwentuhang Katoliko, king 91.9 Bright FM, ing kakatamong Archdiocesan Radio Station. At ing pipagkwentuhan tamo pa mo rin po rin, ing kakatamong Movable Feasts. At ining kakatamong Malagong Sara, in-enumerate na nala. Yes. Nung nanula ring Movable Feasts for 2017, although yun naman kompletong-kompleto pa rin huling every now and then, atin tamo naman celebration. Ing kapigaga na kane, Sara, kare nga diwang dates and timore ning kay kabirabratin lang insert kapigaga na kan kening makanyan event. Kay but in 2017 mo naman pala for the whole CBCP, mig-declare la Year of the Parish. Oh, Year of the Parish. Atin tam palabas ken, tita. Every Tuesday and Thursday. Nano ito? 7:30 to 8:30. Sige, pen, kwentum ya. Ala po, tita. Didiscuss dala po. Ngayon pong part-time ni tita. Red ba po rin history da rin parokya? Yes. Oh, waliwa tita. mo yung history. Lawen may producer. Atin pa pong kaya. Itang pisabiyanta mo ing milabas. Ing milabas, correct. Boses may tay eh. Ing milabas, ing Kuyan, kasalukuyan. at saka po ing ano yung future sa Tadindo for Ayun. the vision for the future. Kasi Ayun. syempre, eta naman dugukin mong milabas. Eta malari, may pakuking It's milabas. 1 year ano po 'di ba program kaya Yes. ating past and ating present and ating pong future. Tangkay damdaman niya po Sara, co-host na ni Jeff kanyan. Hi among Kenneth. Jeff is Ay sabihin ko among yamong Kenneth. Kenneth. Opo kasi sabi na among Kenneth pag may balik Hi amo. Mag-host yan naman yamong Kenneth kanyan. Liwas-liwas la. Yes. Kay but, syempre, istong atin makanya na celebration, timore ni mag-declare yung Santo Papa, mag-declare yung CBCP, o nang kayong sarili tamong Archbishop para king Archdiocese. Atin tamong special feasts gaganakan. Antimo, example, although it's not a movable feast, na in December 8, in September 8 pala, sorry. In coronation anniversary ning kay katamong Virgen de los Remedios. Yan, movable pero yan, one of the local feasts ang malyaring ganapan tamo. Yan. So, nanula pa rin yung aliwa tamong dapat ganakan, Sara, istong makanyan. Karem baryo-baryo, wari. Ning kaya tinla naman to the rest of Catholicism or to the rest of Christendom nang kay hay nino ita santo nga ita Santa Makanyan never heard pero nang kay meto nga baryo yung devotion da masidhi anapin o yan gaganakan dyan naman istong Makanyan we do that ampo pang nang kay dening traslasyon we also celebrate these feasts pero ing pakatandaan tamo po dapat lalawe tamo mo lalawe ka rin ng kalendaryo. Sabihan dara siguro,
Nauso yan. Ani, pumilala ko uso ita. Kasi kanya dudurot in kalendaryo ning kay katamong kasalpantayanan. Can you just imagine, nung kailingwan me, nung kapilan niya yung Ash Wednesday, nung kalingwan me, pating Easter, siguro. Everybody has celebrated one of the most significant dates in our faith. Kaya ba't kailingwan me? Okay, makanano yung social aspect of your faith kanita ne. No more. Anyway, so nung buriwa pong lawen, dening aman ming movable feasts, i-post nila po every now and then. Nung nanula rin yung tuki-tuki. At saka tita, di ba, tintapo laging paganakakin. Yes. O ini pong kayabe kong malagu, talagang obra na po ita. Nanyapin niya. No, malaring kalingwan. O tita, nyapin po ngayon yung kalendaryo ko. Diya po itang ordinaryong calendar. Yung calendar ko po itang ating events ng bawat aldok in Catholic Church. Pinrint na po kasing Tita Karen. So. Liturgical calendar na po yung gagamitan ng Sarah ngayon. Actually, tamo nga, kaya naging radio station. Yes. Kasi, malyaring tamo pag anaka, wari, yung rule papin dapat 1 month before, medyo tinakang hirit Pero, syempre, kaya yan. Susubukan mo pumiras ka rin. Soon, pero ngayon, siguro mga few days before medyo, ampo itang day po itang itself. Start. Yan. Anyway, then yung greet ampo rin questions pala. Yes, tita, I greet ko lamang Our Lady of the Assumption Children's Choir. Our darlings. Yes. Ampo pang, atin palang question kay ni Nanuya Sarah. po. Nung din ka ng movable dates, o ba't ka rin aliwang bansanin kay aliwala, ka rin kay katamo po to sa celebrate. Atin pinmakanyan, lawente Ing Ascension, atin places, mag-observe Thursday. Atin naman mag-observe Sunday. Depende po kasi yan nung makanano din dineclare din kay katamong obispo. Unti mo, ing Ascension Thursday, I think originally it was on a Thursday. Oning, karening, pero kasi it's a major feast, Biro mo ba naman? Yung pamitas na banwan ng kay katamong Ginong Hesukristo yan. Oning, atin aliwang lugal, magkasakit lang i-celebrate ding masalese, uling ing Webes, nung regular day, office, school. So, yung gawanda, i-celebrate de kanita on a Sunday. So, atin pin naman kayo ning anunsyo ng makanyan. Ngeni, in those places where Ascension is observed on Thursday, May 25th Pero there are places which celebrate or Ascension is transferred to the 7th Sunday of Easter. Miras yan 28th of May. So, check you po nung ka rin niya. Itamo balo ko Sunday is celebrate tamo. Usually, di ba, tita? Wow. Kaya katamo Sundays. Nya, lalo lang mas maging movable itong makanyan. Anyway. Beta pong greet you, tita. Ay, greet ka din ni Among Pep, Among Jean, Among Joel, Among Bong again. Hi, Among Bong. Sana may balik ka naman kay ni Among Bong. And ni Among Garu. Ay, potang bagay. Ti Among Garu ken. Yan. Pakiramdaman nakatamo pinamong Garu. Father Dines also. Ang popa dening adiwa katamong among maging partner tamo kayong radio station and very supportive of the Archdiocesan radio station. Siyempre, numano la rin kay katamong pari nung alalang habi king kumpintuid. Siyema ang popay friend Ray, King San Matias Convent, abe ng among buwang, ang popay John, King Friendship. And then, kay Mother of Good Counsel Seminary, hello. Ang kapatid kong Janard, hello. Kapilan ka kaya may balik, Janard? So, kami gagana ka, biglang at sunya mo ken. Deng theologians, sampung philosophers ba? Abe milang mengan after the concert, deng philosophers and theologians last Saturday evening. At misan ka bigla na lamang at Kenny. Ano pa mong pangasikan na loob? Burida ka mag-guest la Kenny. Oh, ay, sure. Ako. No problem. Janard Kenny, over. may hasang bonggang-bongga. KK. Wapin. Come over anytime. Anyway, tita, miras tanaking kakatamong oras. Ariyan tayo pa mo puhin kakatamong episode king metong apanalangin. King lagyo ning ipa, ning anak, ning Espiritu Santo. Amen. O Diyos, malugod ming ipa, miras na naman po ing oras ning kay kaming kapamunan. Papasyag mi ing tulami kaniting pigkalub mong pamikatagon. Ami sabi-sabi, mi papagkwento at miragdag abelwan, dikil king kay kaming kasalpantayanan katoliko. Bendisyonan mo kaming ansano, lalo na detang kay kaming akakwentuan.
at sukaring karelang pibale-bale, pipagobran o nung nulaman karin ngeni. Paratila sanang maging masaya, pauli na naman ning pamanatili mo karing karelang puso. Ipagkalub mo sana karela ing maya pakalusugan ning pamikakatawan at kaladwa, at layon ilawot mo la king nanumang kapahamakan. Nung sakaling atin laman karamdaman, o daralan lang kasakitan o nanumang mabayat akabilyan, pakayanan mo sana ing karelang kapilubluban, at paramdam mo karela ing kekang lugod at lunos. Iya pagmingan kaya kaiti king lagyo ng Heso Kristong kaya kaming ginu, magari kaya bemo at ing banal ay espiritu, manggaman king alananga. Amen. Virgen de los Remedios, Panalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami. ting lagyon hingipan ng anak at ng Espiritu Santo. Amen. Dakal pong salamat karing hanggang mekiramdam kini kay kami king kwentuhang Katoliko. Pasibayo po ako'y Sarah. King lagyo na po ning Commission on Catechesis ning Archdiocese of San Fernando. Yapin po ining kwentuhang Katoliko. King 91.9 Bright FM ing kay katamong Archdiocesan Radio Station. Ako po'y Karen. Pasalamat at mamon nganing aldongay ni. Pagliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo'y tumubos. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at tala siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Hallelujah! Halina't sumayaw, lukso sabay sigahan sa libutan. Ang ngalan niyang angking simningning ng bituin, liwanag ng Diyos sumaati. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at tala siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ang Diyos sa tanan. Isigaw sa lahat, galingan niya'y wagas, kayong dukha sa lahat, pag-ibig niya